ay nagano. Hello mga dudes, karon tan-aw ta sa dula sa Kapalong versus Laak. Hinhilang sa dudes score ta. Tara. Bisa gue klarong hulog ni Kit si Moscow. Serving time. Four. Serving nine. Nilas ba yung sapatos? Bagay tingganan sapatos. Bagay tingganan nga tingog yun na ba? Napit-pit yan. Uy! Gambog mo na ba? Hit niya kabat. Outside. 4-1. Serving 6. Ano gusto mo, Brets? Bro? Serving 7. Basta sa dula ba? Oh, free ball na ang Laak bitan aw nang say depensa na ba? I say, drop ball. Oh, wow. May sisagot ba number 1? Serving 7. So ang nagdula karon is from Kapalo, si Dan. So ang nagdula karon is from Kapalo, si Danilo, the bra player pod. Ang kalaban niya from Laak. Oh, agoy na service is by number 10, Mapalo, Danilo. Ikaw comment diri diyan. Sige dali. Ha? Sige, ikaw ko andira kay ang tingog mo. Hi. Ikaw sir. Lami po ka league. Drop ball lang ni ko ay. League center up the middle. May check ba? Wala daw. First ball sa 9. Oy! Oy! Uy! Drop ball. Pag ka na lang. Upat yun ang na-down ba? O nag-iingon nga ba? Salom ba? Salom. Blocked by number 9, Jasmine tangkad si number 9 ng Laak. Tanawon. Good serve. Agoy hay kalami sa setter, lami kayo babay ang blocker May sa 4 ba? Wala, nag-comment lang. Number 9 blocked man. Grabe ang depensa sa Ay, check ball, touch ball. Lockout. Score. So, Serving 11. In the bank. Mani setter ba yan niya? Mag-spiker daw siya. First ball. Number 9. Oh, wow. Taasa sa number 9 Open. 2. Agoy, black. 8. Serving 12.
So lamang kapalo karon kapalo. Sagot 4. Wow. Sagot 4. Pau, asulod oh. Very good. Congratulations, Pau. 13. Serving 8. Go, Pau. Okay, dali na. Hapit na imong kasal. Oh. Oh, under no? Under. Score 14. Attack from number 17. Ay, kailangan. O basta kailay ako to, di na ko to i-edit ako. Hala. Uy. Score 10. Serving 14. Oh, mo gani mo doon sa ano. Nagani nabasa nimo kits ba? Uy. Nababay. Dili wala pa di pa kasi nabot ang kapalong oh. Sa ilang play nga pagkanindot na lang kay Black, ang number 17 kani hulog oy Black gihapon. Ayan si Gituya palo. Ang si Gituya palo. Black grabe. Grabe blocking ball sa ano. Kaya makuan sa drop kana Black average ana bantay sila. Ay, long ball number 17. Score 16. Serving 10. Sige, tangang sa kabulat. Outside. Under. Wow. Kapalong volleyball club. Serving 16. Dahil ka dyan sa inyo na? Sa inyo? Dili sa Pikas. Ay, katong high school? Itong senior? Pinoy. Itong sapang rib... Skyflakes na imo daw dyan. Bisag asa na ka maabot. Bisag asang bangag, daghan. Dili na nakabanga. Score Yap mo dyan. 17. Naglusot, go dyan. Onside. Pasok, oy. 17-13, lamang kapalong check. Hulog ba? Okay, dakpan gyapon. Asa palo dito ay open. Pang. Wow, kalami sa dito. Oy! Asa naman ang setter? Ay, say setter. Wala utility. Open gyapon. Pasok. Score 18. Serving 13. Kamalo. Best 4, basig ugma ang championship or fighting third. Mas kasi na kayo, umat third of ang final. Gani. So mag best 4 jud hantod hapon jud mahantod mahuman. Go aras nunoy. On third. Ha? Pauda mo. Placing ni Pau Pau eh. Kasi madaog ang laak. Oh, Outside. Score 16. Serving 20. On third. Score 21. kalami sa middle attack. Kapalo. Free ball, quick bunny, ay center attack. Pauda ni Pau Pau ba eh, away. Score 17. Serving 21. Question from the prepared list of questions, and now the question is in my hand. What is the main purpose of being a transgender queen for the society, and why? One more time. What is the main purpose of being a transgender queen for the society, and why? Score 22. Serving 17. Jersey number 20. On third. Score 20. Serving 17.
the society and why. More time. Court 19, 30-20. Inside. Nya nami pod mo answer dali. Ay kanibon, ay kani o daog kagabi. Kids, amo po daog kagabi. Court 21, 30-22. Ha? Hala. Inside. Hala o, naglaban na dawat. Set point. Ay sayang 2014 PM. Kapalo. Bulan koy. Okay, set number 1. Daog ang kapalong. Meanwhile. Hi! Okay, shout out. Mag-shout out. Shout out na yun. Ay, shout out sa Salas family sa Kipalit. Kasi winner ka sunod, sir. Ay?